แผ่ไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนายวิรพัฒน์ ถั่วนอก แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับทีมงานสาธุชนสายเสโด แผ่ให้กับผู้ที่มาสวดมนต์ ณ วัดป่านกขาบแห่งนี้ ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่ตายไป อธิษฐานอะไรไว้ ให้น้อมไปในคำอธิษฐาน ครอบวิมานปรับภพภูมิส่งวิญญาณ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. สาธุ สาธุ โชคดี มีสตางค์ทุกคน